May kataas na naman pinakataas ng bukid. Nakataas na part sa bukid. Hadlok ay. Hadlokan ba ako guys? Oh my god. Bakas sudah. Ay. Bakas. Jeremiah, I have loved you with an everlasting love. Jesus, King of Mercy. I trust in you. Ano pa? May kahabog. Ginawa ka, Lord. Ako makauban, Lord. Hanga ka, Lord. Lord, your will be done. Lipaw na kasay? Hanga ka. Hinadya ha. Harang cross. Pinakatuktok ng bundok na dyan, my God. Oh my God. Look at. Unsa siya kataas. Gisa ka. Ipanghangat na, guys. Kaya pa. Hallelujah. Praise the Lord. Di lalim. Magsunod kang Kristo.